Avuxeni nhlekani riperini swi ta hi ku mi langute channel 1 nkarhi muni ni la ku vulavula hi mhaka leyi ku na vanhu van'wani evuton'wini mi venga mikwembu ya ka n'wina mi zonda swikwembu swa ka n'wina hikuva n'wina mi ponisiwini mi hundzukile munhu a ku ve le hansi a va pfuni nchumu i swilo swa vahedini i nga nyumi ku byela kokwana wa wena la nga tswala mhana wena or papa wena or mikwembu ya vokokwana wa wena or papa wena ro mhana wena or mutswari wa wena la nga lova malembe ya khale i ku i muhedini hikuva yena a lovile vanhu va ka ni a hi tshikeni ku nyaza mikwembu a hi ali ku vo tala hi ponisiwile vafundhisi vo tala va ponisiwile vakreste vo tala va ponisiwile mara a va rivali mikwembu ya ka vona ku na vafundhisi vo tala va swi endla swo loko va ya kerekeni va endla everything mara loko ku ri na mphahlo emitini ya ka vona or ka rixaka ra ka vona va attenda mphahlo leyi va fika va tshama gandelweni va gandela mikwembu ya ka vona va chela mabyala ku fana na van'wana na swinifu ivi hi sota pfuka nampundzu a ya kerekeni a fika yima ehenhla ka pulpit a chumayini emahlweni ka n'wina ma ni twisisa se hi nga nyazi mikwembu ya ka hina ni la ku vulavula hi mhaka leyi ni nge ni nghena ndzeni ka yona ni tshika ku chikachika ku na vanhu vo tala va na ma-business the most a hi nge hi nghena ka artist vanhu vo hambanahambana lava nga na ma-business ya music or entertainment loko lava swilo swa wena swi famba kahle va le hansi va phahliwa n'wana sesi n'wana buti n'wana hahani or rixaka ra mina wa ya ka vanhu lava ya fika yi kombela tindlela va ku basisela tindlela ma ni twisisa a ni la ku kandziyela ka marito man'wani mahosi leyi ni yi fevhaku swinene ku nga ri ni nga hlaya hi vito ku va ta ku hi why ni zonda van'wani ni siya van'wani mina ni zonde munhu mi rhandza hinkwenu ni rhandza ti-artist hinkwato ni rhandza ti-event organizer hinkwato a ni vengi munhu a ni zonde munhu mi rhandza hinkwenu se loko i tiva ku i artist or i xiyimbeleri i kuma ku wena hi vhiki u kuma 10 or like a hi nge example u kuma 4 or 5 wa tigigi vhiki endla close to 100,000 or 200,000 hi vhiki ivi ku nyanyukisa mali leyi rivala mikwembu ya ka n'wini nga ya phahla ya vakhensa swi ta xaxa ku fana na swa vanhu van'wana so vutomi byi tano vanhu va ka hina a hi ringeteni ku ti hlayisa danki